Taşım. Rıttım berdim aşanın nesi genin biletin siyahtı bu ördür. Men kızardım bitliye karalga yala mağar. Bırak soğuştur koyma men sizi bana oylam men boldum. Sırtka sezdirmesem de mağar sizdik adaldığınız, adırdığınız, ақкөңілділігіңіз ұнайды. Еріп елжіреп тұрсам да бұрын өзгемен қателескен соң елемеген ескермеген ұқпаған болып жүре берем. Бірақ мен сізді іштей тіледім ғой ағай. Мен сізді іштей ғана тіледім ғой ағай. Меңтай сен айттың ғой енді ағамның өсиеті деп айттың ғой Меңтай. Ой ағай! Yes.